Anfudang klok trong hongon pasondak kaksi di plusua rat setame nonapor nang mantang atheke di plusua rat ningkan setame di pluaro langket pia por ke kapon apor kai ketame bike ke chong lapen cycle ke chong lapen pas setame hormu setame apulong pen ke pon si kepar khang pon kadok ke pensi ke damna ngasila pusona puthat Karbiang long otonomas konsil ke Charia ke hai CM Dr. Tuliram Ronghang lapenan partamit Dr. Mumin alang liga cicak te kanglam phase lame aning ke the piglo lapen aning jing sam piglo lapen longvek jing pola tum ke hoklo setame nona pora bangke an tudang tok tong hongon ut photona thakelang tum prap jing pen nang rap serak apon te lapen RCC adolong nang kin serak sampai mesen jing pusada karat tum pen kacinuri padopon news desk report Karbiang long 24/7 news. Langsung dulu sar, hitung kita melakukan kaitan hitung ke lalu anikan dal langsung dulu kita heavy mana kita sisa keju kita kalau nang rabi kita pinnya ni kita le tipu bawa kita minang rabi lah Nona atom kuana ning cit he dulu non mumin nang cicakan depen Memina cakpen tujuh itu bang lo nanti cak lo tapi kusoy ni tapi kita tanga anikan dah klempu pulo kita kesuntong non klempon ni klempon tu ni tame dak klempon tu di cakang ke dulu tame atau ni ke dulu he na tum na non bage la kusolo sar mane nang piji bote problem pe nang pite pojalo nang lemen sone di ni me apa to ni tum ke non ke bat ke chachong pon si pon ni di chachong pon lo na tum ningkan lang ta la puson ba bukan nanti la kusolo la dak lang ke te bata par ni ro ti chachong tirak ti chachong pon bom na tum ke dipluk so so di plus so na tak ke nang tum aphan je ningit ke dulu mana cicak yang lo tame non mane problem pen selam ke sonte na tum non prajin ke na slat ke sonte